Mandikamkele kwakhona kusezoba mnandi podcast with Sivu&Mbuyiselo. Kanti ke lo Sivu&Mbuyiselo sithetha ngaye ngulo uthethayo ngelixesha. Behind the scenes ukhona ke uManuel odume ngegama lika Top 7 ku DJ okwaye ke ne founder kanye mhlawumbe bandithi co-founder, right? Founder yeKasi Media Spaces and show bangaba busoyibonile pha before yonke kule video iqala bosombonile pha i-details zoba iyeza but ayikaqala lithi. Kanti ke kwanamhlanje andihambi ndodwa. There's someone sitting next to me ndiyaqonda uba sombonile. Uzawuzasisa ke yena ke ngahambeni kwexesha kodwa ke nguTambuyi oyipresenter yesport kwenye yezitishi ezikhulu kakhulu. Kwaye ke sizawufuna ukuva ngokuthanda kwakhe isport uba usiqale nini isport ukuthanda nokuba passionate ngento idibene ne-presenting uqale nini. Kodwa ke ndiyakucela kulibanga uba makazazise kumuntu wonke ubukele ngexesha. Danko. Yeah, Sivura masibulele man inkosi kakhulu ubhuti wami man. Yeah, introduceile but ke cause no. But there's a lot nje engayibalanga. Yeah. Mhlambe a lot engayibalanga yini sizabe sihamba ngayo mhlambe kuvela into ezininzi kakhulu kodwa ke okwangoku manje bensitsho nje ndiyi broadcaster di sport presenter ne. So yeah, ndike ngoku enye into mhlawumbe apho ndimkhulu kakhulu khona mhlawumbe abantu bayakumva okay no ubonakala phi TikTok wanifumana pha Mbuyiselo_S yabo. So uyabonakala kwapha ungena nje yabona lo muntu ngowezemidlalo amaxesha amaninzi but ke ndiya entertainer wena mntana yabo. Ezibabu sowuchile nawe before sibeka ndisangena apha bit of fun. Yeah, not kangako cause andiyazi mhlawumbe no emotions zami singakanani. Uyabona into leyo mhlawumbe ifun yami vele khawuleza iphinde iphele ngoba okay no siyaphuma emgceni yabo but i-introduction yami ke leyo yabo. So ndiyaqonda uba mhlawumbe ndingabhala isendi introduce yabo because ibuninzanyana kuba khona igama lika container. Okay man lisuka phi lona eligama eligama lisuka kumphulaphuli ne welantuka wezemidlalo wezemidlalo ayingomphulaphuli wezemidlalo ngumphulaphuli welantuka we-radio iyonke nje yabo. Cause alingenanga kuma eligama lithi container ndisenze ezemidlalo andifikanga straight e-radio ndenze ezemidlalo yabo. Ifike ndiye ngoko ndenze ezemidlalo but just because i-demo endandiyenzile kodwa mandenze i-demo eziyi-2 so i-demo yami yafitha kumacala amabini kwi-entertainment nakwezemidlalo yabo, magazine shows and stuff. Yes, magazine shows into ezinjalo. So yazafitha zombini la ezemidlalo kodwa ndingafitha futhi kwangayo apha ku-magazine show. So ngiqale ku-magazine show ndiqale ngendlela nje efananyana cause kuthiwe akhawungena apha ku-drive. Okay. 226 Muslo. 226 ndayibetha ke sa-grand cause ke sileqa ubani u-1 April yazi 1 April ziyatshintsha zonke izinto. So eligama lika-container lifumaneke kwesa space sela basileqa la 1 April yabo. The reason why kusithiwa ndingu-container is only because umphulaphuli wayithatha as if mna ndim oyo-representer the people abasezikhonteyinini. Abantu abasezikhonteyinini ngabantu ababegeleza mosiphaya elantukeni ezibonele bo. Okay. Yes. Because so kwavakala into ba sikhona i-student esizangena kwi-drive esisuka pha ezikhontenini. Yes, so esisuka pha ezikhontenini nini kwangena mna. So usisi-student fika ndithi ewe hayi ndisiso nami ndithi si-student esifika yabo. So kwathiwa ke ngoku container. I'm representing abantu basuka pha now sebaninzi abantu basuka pha yabo. True. Bafika ke ngoku emveni kwami abasakwazi ukufumana igama ke ngoku sebekhona captain. Captain, okay. Okay, noted, captain. So andiyazi mhlawumbe nawayili eligama ndilifumene kuba ndifike kuqala phayana but ke ngoku ndathi ndawungena kwezemidlalo laphela eligama selingathi ngoku ayisuba kuba ndilithatha phaa kwele container kulanto bandisuka eklasini yabo. To container information. Yes. Kuba nami into yokuqala ndayicingayo. Because kukho abaphulaphula abangenayo sebesithi mhlambe sikwi-sport parliament athi brasakhe sigaba omkhulu uhleli ne-container egcina ulwazi lonke apho lwezemidlalo. Okay, now izama utshintsha ngolento le. Don't you think mhlambe ngabaphulaphula bayiqonda bangaba no man
noba eligama lithi container abangabangayaziyo uba Yes, lisukaphi baqonda content of information kakade wahlela uyiyo mhlawumbi ke baye bathatha ixesha bandimamela yabona ndisenze ezi shows imidlalo baqonda aman this guy knowledgeable yabona kukhona laa nto yokuba umphulaphula benalaa nto angayazi yabuze soloko unempendulo bangayidingi impendulo yabona nto leyo so bazali ke bayadikona ngabantu abasoloko benempendulo so soloko unempendulo uhleli nje aphendula but kuwe it was a positive way sort of a positive way yabona and into endiyiqapheleyo especially ngabaphulaphula whenever beqaphela uba usoloko unempendulo xa bebuza umbuzo baphela besiya benethemba kuwe whatever ubaxelela yona is true they don't even have to ask ngoku anymore yabo do you think i-pressure le I don't know ingayi pressure but ndizakuxelela more about i-pressure endisayifumanayo I'll tell you more ufika kwam njengoba ndiqala kwi-drive ndaphuma ndangena kwi-sport parliament yabo ndangena kwi-sport parliament one of abaphulaphula wathi hayibo bra ndikuve kwi-drive kanti ukhona nangapha but ke siyabadinga abantu aba-versatile abangena yonke indawo not knowing okokuba I think powerful yona and powerful kuyo la ndawo I know so yes so yena ucinga uba fama mhlawumbi ndizawubambela kuba ukho akushoda yes so wayendiqhele lapha ndade ndilibala uba kwakho umphulaphula wayethele loo nto leyo so recently I don't know noma mhlawumbi kule veki phela okanye kuleya iveki yakhondena nohabra uyafitha nakule inkqubo which is the same person yes I've been listening kule nkqubo andinguye umuntu ofowunayo ezinkqubeni andifowuni ndiyamamela nje baninzi abantu abanjayo radio so suka ngoDisemba uza kuma it's August hayibo it's November it's November December luba suka ngoDisemba uza kuma ngoNovember kwakho waphinda wabuya bra if ngikhumbula kakuhle usandufika apha kule nkqubo I think ayimini yakho yokuqala yabo ndayicimba famama uzohlala kuba abantu uzobambela umuntu and kuba kanti uyaqonda ke ngoDisemba masibakho la iradio iba light kuye kungene nabanye abantu bazobambela uDisemba nje so kwakucanza wafaka nje wenza loo nto leyo but ngoku uyabona noma lo inzile umane yayenziwe yakhe loo nto leyo that was my best moment. I was like, okay, no, this guy has been listening. Okay, let's take it from the top ne singavele singene inqoyo emxholweni masiqale ekubeni uthando lwakho le radio luqaliphi luqale nini okay mandilandukene imaphambi ngoba ndingaqhawulanga ngoba kunento wawuyithanda uyithetha uba ngaba wena ukholelwa kwabantu baqala uthanda iradio kusike baqaqa iradio ngoba bengabantwana mna iradio andiyazi mhlawumbi noma ndiye ndayikhulela uyabo uze ibe kanti wakhulelwa ndayikhulela besithi nqaba utata ndibazi bekhulelwa ndayikhulela so I think iradio andithandanga ndikhula ekuqaleni but what I loved is ilantuka ilento kukwaziwa ne uthanda uba famous ndandithanda uba famous mna ndithanda ifame ndandisitsho and futhi esgela benechomi zethu ne like okay amanye amajita uba itraffic yayinto it's kind of big shot okanye yabo ungayi kwa ukuya yabo into ezinjalo sizama into ezifana noba civil engineering actual science into ezinjalo but mna kuyo yonke lento le I was like hey ndiyafuna manje uba civil engineer but izawundenza ndaziwe kanjani loo nto leyo because mna eyam mission kuba ndaziwe ufuna uba famous kahle izawundenza ndaziwe kanjani loo nto leyo ndingafamous ngale nto lena yabona yabo yandidrive but then ke ngoku as uba ndathi ndifika etertiary I was like man ifame too much irongo yabo utsho ngoba yinto liyiqaphele okokuqala ndaqaphela into yoba abana ukhula ne ukhula ingathi abantu abafamous ngabantu abanento yonke man ngabantu ebo so ndaqaphela uba no man apha kahle funeka xa ndifamous ingabi famous mna ndedwa ngabe famous i-identity yam yonke minyaka yonke into njengoba abantu beyibaleka le nto idibene nefame wawuyifuna ndandiyifuna ndisakhula then nabantwana yonke into kwayini i-personal life yakho mayibe famous because ufamous yabona nto leyo okay alaka man too much xa njena for mina man buyumva uyafumana ne uzoyibona etertiary
ewe uyibona kubani okanye so famous ngelaa xesha? no etertiary ndiyibona from abanye abantu abafamous, especially abantu ndifuna ufana nabo. Ndibona uba nje ngabo abo bantu. So like no. For instance, Makhaya Ntini. Yes, yeah. That guy is famous. Yeah, still now. Commentator must. Yeah. Brian Apana. Winger, former winger, yes, Thomas Sharks, Springboks, yeah. So that guy was famous. He is famous. Yeah, still. So ndizawuqaphela uba ever sithi normal amashita man. Ulife wawo ngoku so ayisengowawo bodwa nefamily yabo yabo. Abalisena privacy kahle. Bayakwazi ukuthi behleli endaweni bakufuna ipictures ngelona. Whatever ayenzekayo funeka babe usoloko humble. Into basebenzele social media. Ungaqaphuka, ufuna uqaphuke wena. Yeah, umuntu yakunyanyisa. Yabo. And enye into yazoqaphela okay no one abantu bafana no AKA ngabantu. Yes, okay, yeah, may he so rest in peace. Yeah, man. Ngabantu aba famous ne, but sort of arrogant, ne? Okay. So ilanduka bekho into engathi ilanduka Ronaldo no Messi phakathi kwe AK no Casper. Yeah. Kuyaliwa ngabo uba hayi ndiyamlandela AK because of yeah, bantswempu kahle phakathi kwabo, yeah. Eqoma okay, if unzaba famous ndiya kule iproblem yokokuba kumele ndibuze uba ndintswempu kwathini yabona kuthethwe ngam ndingekho ndidibana nami kumakhasi onxibelelwano ba hayibo asukuntswempu phulo yabona into ezinjalo. Yeah, that because about defendayo aba against wena. Eqonda okay ayizoba right for a fame. Ayizoba right fame for him na, yabo. Okay. Kwafika ilanduka I radio campusini. By university. Yeah. Fika radio campusini called Western Cape FM. I see okay ndiye pha ndihamba namajita ama 3. I think ndihamba namajita 3. Awonke was one of them. Ndilibele igama lale awuthenye lena yabo. Siyofika pha no Anga. Siyofika pha uAnga engwesine ne but uyemva kunathi. Yeah. And then azanga ayingena. Okay, we started it ne. Ndangena mna as umsakazo sebusuku. Yabo. Apho sidibene khona bungaqali wena. Ndangena as umsakazo sebusuku. Zake benzima nongena. And then inoma ndasasaza 3 days. Yabo. That's how the 2 days, ne? Yeah. I like, no, man. This is not your thing. This is not mine. Yeah, imanyelo po. Yeah, imanyelo, especially about school. This is not mine, yabo. Dayeka, yabo. Lamke ke ngoku eskela. Ndenza ndaqhubha eskela qhubha. Ndafika elokishini. I like no man. Yeah. Dayeka a big shot. Yabo. Ndathi ndisithi ndiyazama ubuzisa ngayo kwathiwa isephal and movie and iyenza yabo ne numbers I like okay no it's fine ndafumana umsebenzi eRandken eClermont kulapho ke ngoku radio yes introduction ye-radio leya kum but then ndayiyeka ndafumana umsebenzi eClermont kulapho i-radio comes to okay no man hey man bra yelende ayifuna le yabo i-radio convinced me ba uyandifuna man. So into eyenzekayo eClermont ne bekusetyenzwa phaya besimenda i-technology with agriculture ne. Okay. But kuyo yonke lonto bekho entertainment because we have to entertain abantu. Bekusetyenzwa ngabantu phaya i-clients zakhona get in and out. Sabe sisebenzela i-office yethu isecangwe coffee shop. Yeah. Ne? Kukho yonke sort of zonke into ezidibene entertainment, yeah. So phaya mna ndandibekwe kwilantuka kwindawo apho uupdate khona abantu ngento yonke ekhoyo apha ngaphakathi into esizenzayo. So nguwe ozabubambe imic. Yes, yabo. Ndisebenza ndia-update yimisebenzi sort of i-consultant but konqenwa ufakwa i-consultant zibe ninzi. Yeah. Masisebenze umuntu oyi-1 sibhatha umuntu oyi-1. Ne? Yeah, belungu banjalo bhatala abantu. So ndayenza lawo because bekuthiwa kufuna umuntu one-English nesiXhosa. Okay. Oh, na English. Umuntu one-English nesiXhosa so ndinesiXhosa. So okay, ndayenza loo nto leyo yabo. I was like okay man
wazothi i-supervisor yam whatever career oyifunayo apha elifini wena just after le internship consider i-radio bra. Like okay ne usister wam wazothi okay bra ziphumile ilanduka ezibonele FM for i-academy i-radio production andahamba ndayofilisha la way ndayisa phayana yaqhubeka ndaspana ngapha but kwabe sekuphela kengoku laa cala yabo ndispana kulo yabo ndabuya ndazongena eklasini yabo ngoku ngosidibana phaa yes ngosidibana phaya ngoba ke mna ke ntambo isidibene kwi-radio production classes of which i-radio production course kahle eyayimele uba uyithathe unyaka okay kwakumele bithathe unyaka but mina ngokuthini okay asifuni nongena sibe sintsokotha kuloo nto but ke into enye ke futhi into ebendifuna sithethe ngayo so ibalile uba ngaba okay iqale iphi into yakho yokuthandwa iradio bendifuna uqonda uba if bunge-radio presenter eziba ubuza ba yintoni bendaba i-agriculturalist because ndandiyenzile agriculture no sithetha ngento obu-passionate ngayo not into ngoba icacile uba bungekho passionate ngayo ngaphandle kwe-presenting yeyiphi enye into obunoyenza kwiinto ezidibene nemedia kwiinto ngaphandle kwemedia if kaloku andithi presenting kwimedia if ubungeyopresenter bingakhange iphumelele icareer yakho yobupresenter yeyiphi enye into obuzayenza I wonder benza kwenza ntoni mhlawumbi because it's not easy uhamba uyoba i-analyst for i-cricket because ungakhange udlale it's not easy uhamba uba i-commentator yabo ungekho from background ye-radio yabo loo nto leyo yes yeyona nto mhlawumbi benawuyenza just work for living bra contracting and stuff no why no but I love technology bra ndiyayithanda technology kakhulu mhlawumbi ke bendinoba kwinto ekhoyo phaa between kwinto ezidibene netechnology phakathi because kwakwindawo ndandikhe ndaphangela kuyo bendibafascinated xa ndibona abantu besenza eziwe ye-rocket yes uyabona yenye yezinto mhlawumbi endiqoba ndibona uthatha i-short courses zayo uyabo yes kahle okay I think ndifumene answer yam kuloo nto okay besides radio ubuzawuphakele noba ukweyiphi na isifane esifelayo okay so babini sazana kwi-radio production course okay waphuma from i-radio production course wangena kwi-radio wasasaza ne ndifuna uqonda ke ngokuba ziziphi izinto oqondayo uba ezi kunyanzeleka uba mandizifunde ngokwam akhange zibekho kwi-radio production course the one I love the most eyona buyaqaphela uyabona ndithi ngene eradiweni mos ne ufika kwethu phaya ukhona umama wakho asibuza uba wayini lapha yamkhumbula I said la mama kanti umemzi wakhathazeka anyway futhi nam futhi I said la mama mna i-teaching ne sharing information keeping people updated yenye yezinto ebangela ewe yiyo ke ngoku into endibangela uba ndidibane neradio yabo ayithakazelela futhi loo mama lwazi I like okay i-teaching okay abantu bafuna but wathi jonga ke mntanam funeka ukuyojonga into ezidibene ne-tutoring I like so okay ayingeni kamane yes because ndilapha ndijongisa ezinye indawo come on yabo if you were to ask what's my impression in radio my first impression in radio that was that yabo so ukufika kwami ke ngo-radioweni ndaqhubeka ndizixela uba okay no eradiweni mos it's about broadcasting or what but someone showed me uba it's not just about i-broadcasting yodwa phaa behind the scenes bakhona abantu abaproduce i-audios content I never liked ukwenza i-content for i-presenters okay uba yi-content producer ba okay uzakwenza lewenze ne-music compiler awufuna uba behind the scenes ndiyafuna but mandibe behind the scenes ndisenza i-audio production audio so if ndenza i-audio production mhlawumbi i-promos or I don't have to uba ndibe yi-voice over because ndiyayazi i-voice yam ipitch yam bo so
if mna ndi-responsible for u-editor whatever ondinika yona ufuna i-advert yakho ibe kanje ufuna ipromo yakho ibe kanje yakho ibe kanje yes so yinto leyo kufuneka uzifundele ngokwakho yes yiyona nto endazifundela ngokwam le azange ndiyifumane under i-radio production andiyazi noma mhlawumbi kwakuncinci ixesha okanye because it was more than yeah that's true though yeah enye yemibuzo endiqondayo bangaba sozingabi nayo impendulo yayo yeyiphi i-moment on air ekuyikisa kakhulu yakhe yakoyikisa kakhulu njengoba kangokusemoyeni usasazi ngoba nam ndinayo okay singene eradweni kabuhlungu exesha le kukho le nto edibene load shedding yabo yeah true yes kukho igame apho ndisanda uqala uvula umoya ne yabo ngiqala uvula on air yeah on my yes because mhlawumbe nga-understand kakhulu yeah ikhalela ingoma yaphela and then xa ndiqala uvula umoya yeah pam umbane forgetting that eradiweni ndiyavakale kuba ebantwini yabo wathini ndivulile umoya ayibo sibatsha umoya umkile lanto kumbane yabo yeah because lanto wesibatsha wangena emnyango kaloku iya pick up musi-generator kanye and even before i-pick up ne yeah kukho i-window period I don't know 3 minutes or something before ithathe over okay still iradio isavakala ebantwini elaxesha so mna ndiyaqala and I was unaware into yoba xa umbane umkile you can just talk uqhubeke ngathi kwenzeka ngani ube ngathi akwenza nganto uvele kwacimeza zibane kwacima izibane waqomba hayi siyashuba and ke ngoku jonga i-script something ndisibeka apha hayi akho nto enza ifundela i-script asenzani akho nto idingeka hayi nyani umbane umkile yabo ekuseni qomba okay mhlawumbi bakhona i-desk ikhona ibutton ebabomvu pha xa ungena cofa kuyo ibe bomvu zange ibe bomvu kanti ndiyayicofile ibomvu kaloku wena uthethe ngoku ibomvu no umane awukho umane but uyayibona ibomvu I believe ba xa ungekhoyo umane bra kwavela kwamnyama estudio okay yes ne aqomba so kwasheka the only line eshekileyo yomsasazi yeah so I feel like okay mhlambi okay nje makumnyama lapha kuba khweza light zithatha ithuba ucima yeah inabiza ucima because okay okay ndiqoma khema just a moment ke ngoku nengoma iyayisithi bo isithi ayibo sibatsha ukho umbane similiwe kanti usibatsha uyandiva kolacala ngapha and akawujambanga ucimile umbane because kwesiya istudio se-producers akufuneka kwenzeke kwa mistake pha so kumele asoloko izinto zakhe zihamba kakuhle so yena uyandiva pha ba hayibo iradio yakhala nje mfethu yabo no cha ke ngoku azongena sazongena nto mamelayo hayibo ucima umbane njani sikhethinga umbane yabo nto so azongena uyavakala forgetting ba yena athethe uyavakala uthini ke wena yo kwalapha ku mic kaloku yo okay sorry yabo no kwaku yibhudubhudu bra ndimtsheretweni yibhudubhudu enzekayo ndiyaqela uzibonto ezinje yo okay ndayicima ndiphinde ndiyabuya no man bengamelanga mandiyicimile zonke uje kwalapha kuyo yes zonke nzenza bengamelanga mandiyicimile ndaqhubekeka nasasaza ke yabo then kwa-right yabo kwa-right kakuhle i-generator yabetha 30 minutes after because we had to have the engagement of 10 minutes with the listeners after 30 minutes akomntu like yathi phone 90 akomntu uyibuzayo hayibo container kwenzenjani so kuzobuza Braz yathini kanti umbane umkephi uyas-update okanye qhubeka ntoni ndithi hayibi update ba okay the guy is getting comfortable now but ndathi xa ndiphumayo ke ngokuphela ishow indlela energy yami yayiphantsi ngayo I was like okay I'm not sure uba ndizawukwazi uyi-pick up for the next show so because ndiphansi after laa nto yenzekileyo yenzeke iqala ishow okanye yenzeke phakathi naphakathi yenzeke xa kuphela ingoma le yeshow yobe iyaqala yabe iqala isenzeka xa uqikelela ibishow yakho esingaphi kaloku ndiyaqala uba ndedwa eshowini ndiqhela uba ngaphi and then I relax and you know most uba ukho wedwa you're with a co-host or something people are just pressing the buttons and ke ngoku akho nditheni yabo yes yabo so ngoku
It's my first time ndindedwa akho umuntu e-studio. Kukho i-producer ngapha. Yeah. So yona ihlele kula cala ngapha. And we feel presence yakhe lo ngapha. And i-feeling ngekubethela ba mhlambe belapha sibonana yabona nje ukwela cala ngapha ndindedwa I have to understand nezi mics zi3 zishakeleyo yabona nto leyo ndisebenze nale lapha kum yabo. Yeah. And amnenzanga kakhulu umsebenzi because uyayazi mosibicwabeka kwaseclass yabona ilanto Ikhona. So iways yabe ndizibetha yabona lo. Yazi nami ngikhe nayo moment enjalo. Ne? Wamela kaloku andithe yami ishow endiyenze ngena ngo-3 Yeah. Phaa ngomgqibelo ngo-3. Okay. Yazi mosiba nomntana ndisenza naye. Okay, yeah. But ke most of the time I think 80% of the time wayengabikho. Noma phela. Okay. Yeah. Okay. Why Libele. What's your mass? I think 80% of the time wayengabikho. Okanye mandithi 85% of the time wayengabikho. So ndimuntu okhoyo, yabo. Hey. Anya ndipushe liwe. So kukele mini ke ngokulandwe ku-driver ndifike kusekho utawong step ngaphakathi. Yabo usandobetha ngashow yakhe. Hayi ebetha. Fine. Ingene emveni kwakhe. Yeah. Hey. Ngene faka ingoma yokuqala. Kusadlala le ngoma yakhe. Okay. No, first show sengiqhelile yabo. Sikudala ngikhulu. Faka nyani. Hey, mamela kona kumenzeko. After kusagqibezela la ngoma yakhe, kukho ke ixelo engena ngalo. Siyazi ukuba khola song le i-ID yakho. Yeah, kahle. Ingene pha. I like it like that. Good morning. Yeah, the track. Yeah. Ngene yona. Hey. Ngibone seningayiva le track. Hayibo. Akumkanga mbane, uyambona mosimbane xa wami. Yacima ngiphinde kulight. Akumkanga mbane nje. Le track ikhala phi ku Radio Boss or manje uyifaka? No kaloku from YouTube. YouTube, okay. Yeah, John. Bam, ingoma. Hayibo. Good morning kuphelele. Thatha headphones noba uyakhala. Kwanga headphones. And ke ngoku akekho ngale mini. Ndindodwa esibabe nje 85% of the time. Yayiba. Yeah. Ayingabikho. Yeah. Hey. Hayi nyani. Fike. Ayivumi. Thecwaka. Mavesta first thing ayenzileyo. Vula umoya. Akalela. Yeah. Betha. Wasazisa umatama vesta. Eva? Wasazisa. After sazisile waqhuba nje kancane. But ke ngoku ngokaqhubayo uyatatazela. Utatazeliswa ile part ba akomculo. And ke ngoku le music show. Yes. Imagine ku music show akomculo. Uyathethwa ku music show. Yeah, man. Compile umculo nako uzawudlala lapha ku show. Wonke lo mculo uzawusearch ku internet. Akho nix. Iyasebenza cha akho ndiphuma ize. Radio. Yeah. Sayithini lo we. Xa ujonga i-desk. I-desk yonke into right. Nomoya lo walapha yaspana and ndimndodwa ke ngaphakathi ne-security. Yeah. I-security uzabiza i-security usibuze nge-mic. Hey apha kukingaka apha ke. Uzawuthini? Hey, ngqondo yami yathi pha eclassini kwakuba kumculo uba pha kwi computer eziya. Oh, okay. Hayi ungadlala usithi. Hayi uzothini? Is pleasure. Kodwa thatha pha ladlala umculo from lower upha computing. Okay. And wawucompile ngomnye umuntu. Lo mculo ndawudlala pha. Hey yatsho. Ndahamba nayo khangela uzama uncedo. Yayo ufike yafini show akho solution. Yima akho bantu baWhatsAppayo ngofethu. Kulelo ngo3. Balohleliyo ngo3. Yeah. Actually from 3 till la 6 kubalohleliyo osasazayo balohleliyo. Yeah. Yabo ngoba kaloku naye lo uhlezi kanti uyavuka uzazosasaza. Yabo. Hey andas. Kwazongena bakani lo senze sport. Umanga. Tamanga. Ngene utamanga. Ayithi utamanga. Wathi no John, ngena pha phansi kwetafile, ngena phansi kwetafile. Hey. Wathi no wena Sifu, ngena phansi kwetafile. Okay, ngene sport parliament. Ngena phansi kwetafile nami sangena sobili. Yathi msingoma. Wathi simile phakathi komakhenik yabona le ntambo uyukhuphe le ntambo ukhuphe. Ayizocimela
yikhupha hayi nami ndayikhupha webham wathi phinda uyifake ke ngoku ayifaka saphuma ke ngoku saphakamisa lo boom safika sayijonga sayilinda yabuya wayicofa yabe seyisebenza kanti caba ikomelo kwexesha ifuna kahle yi-reboot yes reset yeah hey andinibali umilesi kulo kumgcolendelayo hey uba ngaba singadlala singathitha kakhulu ngento zapha hey stress and ke ingxaki ukuba i-stress yakho ukuba on air yes and le nto uyithethayo iviwa ngabantu abazi-thousands abayimameleyo abanye bamamele ku-DS bamamele kuthiwa eradweni don't do a mistake while you're on air dlala ingoma then wenza i-mistakes zakho ulungisa i-mistakes zakho uthoba umoya ubuye but as umsasazi uvele ubome sorry you are on air you are on air ufake ingoma ikhala ingoma kanti hayibo okay iyakhala ingoma si-grand ulibele ba but ibuyele kula nto okhe wayithethe eklasini ba into xa uxabisile kayiphinde laa nto wayithethe okay into xa uxabisileyo uba nalo loyiko lwayo xa uyibhudile ngoba le nto ufuna yenzeke kahle so good bro. Okay, who played a big role in inspiring you to be a radio presenter? Myself first. Okay, ukhona omnye umjida uthiwa nguSiviwe ne but akayazi naloo nto leyo ndandithanda uposta ii-memes I think it was 2018 thanda uposta ii-memes so nguye role model yakho besides mna no kaloku andiyazi no mhlawumbi uyi-role model but nguye owanditshintsha ingqondo thuba iradio ewe where you have to consider i-entertainment ngulo wayuthetha ngayo so awuna role model apha ngaphakathi eradiweni ngaphandleni kwakho i-role model yam andiqomba mhlawumbi hayi azange ndibawole umrivila kodwa ke ngoku eyavele ngathi ngoxa nimamele hey man kanti ulinganisa yena yabo I get you so uzamkhipha anonymous andiyazi nona ndimkhipha anonymous but it's fine yabona ulantuka but akalinganiseki because kwa ilizwi lam nelakhe alifani ulibholdanyana and lakhe liyarhwexa okay yabo ngupastor Nozewu ngeke bathi ufika yena ngeke yes so nguye owandenza ndibe naluthando kakhulu le-radio yabo pastor DJ yabo pastor DJ hey sikoyima DJ yes nguye owandenza ndibe nothando kakhulu le-radio and nango whenever I listen to him I'm like this is what we call radio okay yabo till now usenguye umuntu inspiration this is what we call radio yabo bebekhona oloyiso sicheke Robert Marawa but still love lo majita kakhulu but the love I have for Pastor DJ Nozewu I cannot be compared Ntswembla hot manje yes and I feel like of being yourself yes and I feel like lamjita I don't know yena personally zange for sure mas yes azange ndadibana naye I don't know basa zesidibane yabo but I feel like ukubona umuntu engathi lo muntu lo ngamazi ba ungathi ngumuntu nje ngaphandle kokuthithana naye engathi ngiyamazi personality yakhe engathi ngumuntu nje so i-role model yami leya so there's no way about him fake yena because I don't even try to fake him from kwa indlela usasaza ngayo listen to your shows though thank you ndazimamela kakhulu from me voice yakho kwaseklasini zange yakhula nofana niyani I think mhlawumbe ukuye ubambe confidence yokuba ilizwi lami elendayo yes that's yabona ke yilendi nje yenzayo baba okay ndim lona bakhona abantu ababhetile kunami and mina ndizayenza ngehlobo bayeka ababhetile kunami yabo okay yeyiphi i-role edlalwe by the late Lifa oh my god ngoba by the way just to give umuntu omameleyo ngamaziyo ebengutitshala wethu ube kwanguye nomsasazi ebengutitshala wethu kwi-radio production course but ke ngoDecember ifanipazama waye waphuluka nobomi bakhe so yeyiphi i-role uqondayo uba udlalile ebomini bakho for me uba ndi-understand into yoba i-radio izandilinda khawusondela apha emic okay for me uba ndi-understand uba i-radio izandilinda noba sekwenzeka ntoni i-radio ndizawungena kuyo yabo I'll be patient ndingene eradiweni
It's because of that guy. Lamjita ndandingakathathwa nasithathu Sibonile FM but yena wayengoyika undithatha sihambe siyosasaza pha. Ngiyakhumbula analyze isport. Analyze phayana. He gave me confidence yokokuba, bra, you can do this. Yeah. Why singekayi na ku-practical. Wathi, bra, why ungasitry isport? Because abantu besport bambalwa Sibonile FM. Yeah. Remember elaa xesha kwakukho bani uSainik. Yeah. Umanga. Tawongster. Khona uBrasakis. Yeah, Brasakis. Yena. Because wayesenza ilanto kane ile way i-breakfast show but naye wayekhona whenever isport isidinga umuntu. Yeah. Then uzakwazi bangena. Yeah. Ndiqonde lo mjita okay ndizame ukuya. Yabo. But yavakala into mhlambi ke ino andikafiki ku-practical so kwathi mandilinde kancinci sifike ku-practical. Yeah. Yeah. Siqonda ngosistruggle sami uze ndibe kanti ndendekandi ndiyangena kwi-radio yana, I know. Uyakhumbula mos ndenze idemo kwathiwa ingandiselounge. Official will have ilanto I will have a feature kwezemidlalo elounge. Okay. Yeah, because elagama iliyana langena in a way endingayincanywayo. Okay. So I have to change elagama. Kuphakaleyo lapho ku-chest ngeli yeah. Yes, so I'll have a feature kwezemidlalo elounge. Okay, izaba ngantoni lo feature? You do not what to. No, it's fine. No, it's fine. Feature a lounge where it's about the podcast. Okay. Ndibiza someone who knows. If ndiyakwazi uyayazi cricket. Nkosi. If ndiyakwazi uyayazi cricket ne. I make sure bandidibanisa abantu abazi isport abazakwazi uanalyze loo nto leyo sincokole it will be mhlambi a lounge of 5 minutes or 10 minutes. Yeah. Every low day. Yeah. Yes. So I will have lo feature there. Is it already approved or you're still going to pitch it? I will have to pitch it. Okay. But I will sometimes ngoku andisengomntu naphina yabo. Yeah. And sengomntu uconvinceayo. I have to convince someone and pitch. I have to confuse someone and pitch kuye because it's not easy to convince umuntu bra. You have to confuse. Yes. I feel like it's easy. Convince. Yes. I feel like it's easy. Damn. Because ilounge nezemidlalo yabo. And the term eyangena ngayo bra unosazi ngathi use-lounge. So usebenzisa your lowest moment, to create something beautiful. Yeah. So yeah, I'll pitch it up. Besithetha ngo-31st. Okay. Besithetha ngo-31st ne. So how did you feel after death yakhe? Terrible. Terrible, bra. Yo. I was like, okay, no, I lost the radio because he was my hope. Yeah. Banza ungene Sibonile FM. He was really my hope because yayinguye owayesenza sure kokuba ndiyakwazi bantu be-expose ndivele ebantwini. Yeah, uqhelane ne-mic ndithini and surely wayengazondiyeka ndigqibe iklasi and then andiyeke ndihambe. Okay. That one thing for sure. Yeah, sure ngale. I am sure about that. That guy understood ba. Yeah. Le isazi sport to the core. Yeah. I send the sport because of and he has no one that because of a passion in sport. Yeah. Yes, but when I passion in sport ungasazi. Like uyakwazi ba ne passion in sport. Okay, uyakwazi ba une passion manje bese nje sport ne. Ube ungasazi sport. Okay. Because ukwazi sport ayikho kwazi news. The sport is to know the core of sport, analyze it, know why usithi kuthe, know why Chiefs ngafumani cup. Yes. Know why. Yabo. Why can't Chiefs ngafumani cup? Because there's only one guy eyakhe win a cup in Chiefs, and that guy hemdala kakhulu and akadlali most of the games and sedlalile akana effect ngakho. Balo itimela nkulu. Yes. So do you think nawe makaretiarish? So I would say so. Ayofundisa mhlambi ke ayoncedisana no Zindi but ngenxa yobudala bakhe not anything else. Ngenxa yobudala bakhe ne. No 35 zininzi players na 35 esadlala. Because umdala yena not and in comparison nezinye players you can't say Ronaldo umdala. Okay, not 37. Not 37. You can't say umdala just because
according to apha ebaleni umdala ngantoni ngezenzo zakho. Yes, so uRonaldo is still well fit. Okay, let's say Peterson is still well fit to play. Let's say Peterson, which is goalkeeper of Kaizer Chiefs. Who's your first choice? I would say Peterson. Oh, yeah. Good I would luck. say Peterson. Good luck. No, yes. Why is it Peterson? Okay. Okokuqala ukhipha kadlali yedwa. We need to understand that. Yes. There is a defender. Ne? That is protecting the keeper. Okay. Whenever Goku Peterson or Landuga between the sticks. Okay. It defenders ever alert that there's someone on the sticks. Abangekho sure ngaye. Yeah. They have to protect him at all cost. Just like a chess. Yes. When Ukukune, if you watch it closely, a defender is sure that okay, there's someone. Yeah. This guy has a history. Yeah, bam. This guy is a king. Okay. This guy was once Africa's number one. This guy was once South Africa's number one. Still is. So, yeah, very relax. But I'm couple about Peterson against his mistake. Most of games, mistakes zakazenzayo azimoshwanga mhlawumbe from defense. Idlule ibhola defense. But bampasela yena angakwazi upasa ibhola. Akhikhe nebhola then ibe Can you see ba Landuka mistake ka Peterson yedwa? Yes, ka Peterson yedwa. Siyabo sinoyi one. Ka Peterson yedwa. Not the defense. But whenever ingukhona, there's something wrong with defender and then ukhona. Because why a first choice king Peterson? Go. He is my first choice because akadlali yedwa kukho i-defender that is protecting him. That's why mistakes zakhe iba zakhe yedwa, not i-defense. I-defense yenza sure ba we are protecting this guy. But this guy is doing mistakes for himself. Okhune. But still you trust him. Bangabonga mfaka with his own mistakes. Keeper is not playing alone. Goalkeeper is not playing alone. Yakuf. Akumntu udlala yedwa. Yes. I-defender liphambi kwakhe yenza sure ba siyamprotector. That's why we need him. Okay. We need someone who will be protected by the defender. Okay. We don't need someone who's exposed a defender because some trust. Okay. Do you need that? Nasivale le part kakhulu ngoba ayisiba ngaba izawuvela ithatha ithuba. Kodwa I don't understand. I understand but ke akuyasekanga because umuntu obukene nobe understand. Asimdingi umuntu ozothenjwa to extend ba anga to a point ba anga khuselwa zi-defenders. Yeah. I-defenders lose focus because zithembe lo muntu. And lo muntu akasenguye la muntu zimthembileyo. Zimazi. Ewe, asimdingi lo muntu. Sidinga umuntu ozokhipha if wenza mistakes zakhe ibe zezakhe because we still need a good defense. That's true. That's true. Asidlule ne? Singene kuyithanda lakho le sport. I-sport isuqanini usithanda. Ngani influence yokuthanda isi sport? Tata ne? Yeah. Tata ithanda phofu wayithanda kakhulu ilanduka cricket ne rugby. Okay. Ne? So sikhule si exposed none because sure noma ndikhule ndistand up but yona ndikhule ndi exposed kuyo. Yona ndikhule ndisazi yona. Yeah. Yabo ngaphandle kwa mhlambi ndiyasithanda. Ndikhule ndibukela lento qha. Yeah. Enye nenye into nje yabo engenamsebenzi yabo. And ke ngo enye into ne mhlambe ebene influencer nyane ethile nduba elinye ixesha ndilichithele elalini yabo. So uyaqonda masibe eselalini whatever edlalayo TV radio ivulelwa xa kuzodlala lo nto ithandwa ngumuntu omdala walapha. Yeah, noba linqindi. Yes, kuzodlala lo nto ithandwa ngumuntu omdala. Otherwise if uzodlala enye into cimane TV kwezamlali ke umbane usandofika yabo. So cimane TV cimane generator cimane zonke izinto ezibazicinye ngifaka endlini asesave generator sabukela iKaizer Chiefs. Hello mini zodlala ngayo. Shu okanye sabukela irugby because uBrian Abana uzobedlala izitomo ezinjalo. So yeah, izinto ezinjalo ezizindandeza ndaphela isazi sport kakhulu. Andikho sure ba ndandisithanda by then. Yeah. Then ndakhula ndade ke make ndaedisha apha kwezithandeni kwami. Ndathanda cricket na rugby kuphela. Yeah. Ndathanda ilanduka ifootball, icricket, irugby. Yeah. Kwangenela neFormula 1
yabo, because ndinento ya eMonti. Ayazilandela isport. Ndinento eMonti. Oh like okay manje ndenza abathanda iFormula 1. I think yona ingene ngepeer pressure. Yeah. Peer pressure kwakuselula kunento. Kwakuselula yela xesha because angazi 11 years or 12 into ezilapha yabo. So manje ndibheka ngapha nawe ubheka ngapha because yabo you don't even understand lento yenzayo but you have to do it because manje dayenza yabo. So ndiyaqala ke ngokulandela na Formula 1 ndiphela ndilandela kwakulo 11 years ndilandela nelantuka nePremier League, La Liga uyabona njalo yeah. So saphela isport iyeyona nto ndiyaziyo ngaphezulu kwezinye izinto. How do you balance saying ndiyasithanda iyona ndiyaziyo ngaphezulu kwezinye izinto yabo. Now ndibophelele kathu point oba noma ndiyencanyale kahle okay because uzothi ungayithanda uyaziyo ngaphezulu kwezinye izinto bofuke injalo yeah. So how do you balance ngoba ndiyakwazi uba ngoba usithanda kakhulu isport usithanda over kahle eTV kuwe oko sisport if ayo rugby isoccer if ayo soccer F1 if ayo F1 cricket njalo yonke loo nto leyo. How do you balance ixesha lakho ubukeleyo nolandela isport nexesha lakho nefamily? Well balanced. Family is everything bro. Abafeel like okay ingathi asifumana ixesha lakho. Andikayabekatsho kum yabo. But for me family is everything. Yeah. Serious. Ndenza sure kokuba whoever o close nam yabo akafili into yoba hayi man utheni uku competition nesport. Akafili ene competition. Mina bra andikuyena la muntu utheni siba okay ufika apha ndibukela iRugby then wena ufuna ubukela i-reality show. Yeah. My sister loves i-reality show so much. Yabo. Ndiyancama, ndiyakhalaza ncane. Yabo. Uyakhalaza ukhalazo. Because ufike ndibukele lento apha. But ke ukho lento mhlawumbe athi i-reality show yakhe hayi lento iyenzeka and i-live iyaphela iyagqitha into njalo. Yeah. Aze nezo reasons zakhe. So nosisiza as in wife naye akakhalaza. Wakwabona ilantuka kanene i-status ne? Okay, it's fine. Bazange wasibona. Ikhona ukhumbule ndipostile ba you better choose between me and this sport. And we were like, boy, whenza kanoni? But wayedlala. Are you sure? I promise you, wayedlala ne. Because sometimes siyasibukela swabini. Yeah. Not because of my influence yami. I think mhlambi influence esuka kwabo. Yeah. Yabo. Uyayithanda lanto yeKaizer Chiefs. Ezinye nenye kwa enye akakhala xesha noyibukela enye nenye. Yabo. As a result, uthando lakhe leKaizer Chiefs lufani because yazi xa sibethwe xa iKaizer Chiefs ibethwe ilantuka mhlambi Pirates. Kai Sundowns. Masithi bethwe ngamazulu bethwe iSuperSport bethwe intoni? Yeah. I hit to the core kuye. Okay. Ba okay bethiwe akayinomsebenzi. But Pirates mayengabi bethi Kaizer Chiefs. That's for yena. Kaloku ukhona. Orlando Pirates mayengalingi bethi Kaizer Chiefs. Yeah. Bakhe ayibethi Kaizer Chiefs Orlando Pirates. You will say man this is an undying fan yeKaizer Chiefs. Okay. iPirates bethi Kaizer Chiefs. If iKaizer Chiefs bejana namazulu okay no fine man. Yabo. Especially ngoku wesistate kusi Kaizer Chiefs. Yabo. So we understand. But understanding yakhe yaphela iKaizer Chiefs bethwe iOrlando Pirates. Phele kwalo understanding aqonda. So yena ayingabezi ngazidalela zonke ezikapha sincinci but not Pirates neSundowns. Yes. Ilapho. No, befuna sihlale sport quiz then yazi bangaba sidlulela komnye umcane. Okay. Are you ready? Are you sure are you ready? Yeah. Okay, sport quiz. Yeah. So ndizawufunda le question wena ke uzawuphendula ne. The Olympics are held every how many years? Hey, phathi akunikeza answer. Uyabona nawe uzoyiqala sena. Okay. Wow. The Olympics is years bekho after iminyaka emingaphi? 3 or 4. 3 or 4 nginikeze i-answer i-1. 3, 4, 2. Hey. Disho bangabe iba kunyaka oqinileyo ayibina 2 yani ibina 3 ka unikeze nje into eqinileyo impendulo eqinileyo. Ndiyika ukuthi masithi 4 years. Okay. But 4 years because ndizama ubalansisa ke ngo iWorld Cup ihostwa emveni kweminyaka emingaphi 4 years yes. Then Olympics. Zalinga? Iminyaka. Okay, we had the Olympics nengo
Ngoku siya ku-Olympics ne eziselantu. Okay, 3. Okay, wrong 4 years. Wow. Yeah. What is the best known as what sport is the best? Oh, what sport is the best? What sport is best known as the king of sports? What sport Is known as the king of sports? Football. That's true. What country has competed the most times in the Summer Olympics yet hasn't won a gold medal? Summer Olympics. Yeah. Zange yawina gold kodwa yona ikompete kakhulu pha. Selokhu ikhona. I will never say it's a Great Britain because Okay. Is it great? Great Britain lilantuka lilizwe mose licompete most but i-gold medals zininzi. Yeah. Am I not paying attention kwi-sport na kwenzeka ntoni? But okay, I think Brazil. The Philippines, wrong. But here Brazil iseca ngu-Philippines. Okusalayo ayiyongo. Sithina nge-Philippines. Okay. Who has the most Grand Slam titles between Venus Williams or Serena Williams? Serena Williams. That's true. I knew banga baleso singayazi. Which boxer fought against Muhammad Ali and won? You're boxing now. My God. Which boxer fought against Muhammad Ali and won? Fury. Bani? Fury. Malo. Not even Fury. Good Joe Frazier. Wrong. For the last time, which of the following sports does not use a ball? Golf, tennis, hockey, or polo? Polo? Wrong way, hockey. Hayi. Ihoka ayisebenzisa ibhola? Kuthiwa hockey. No. That's wrong, bro. Nothing is quiz. And ipolo kaloku ipolo nayo isebenzisa ibhola. Yeyiphi isport engaphi ibhola? Hayi kwazi nto zonke zisebenzisa ibhola. Kuthiwa ihockey ayisebenzisa ibhola. Isebenzisa ayobhola lokhu lanto ingaka? Ayobhola lanto. Ibhola into round. But kaloku ewe okanye round nje. Imaka yima. Let's go back. Okay, but sibizwa ibhola ngoku izibhecebhece nje. Salayo ithindi wrong Dambu ivuma xa wrong. Okay. Dambu, you have almost 20 something thousand TikTok followers. Yeah. Ne? Yeah. And you are trending in each and every video. Ndingatsho ngoba you have a video of 200 and something thousand views. Yeah. Ne? Yeah. Ikhona ndithi? Yeah, ikhona. Yonke lento ka-TikTok uqale nini kwaye ke into ebangela uba ube interested ku-TikTok nento ye-lip syncing? uTikTok yena ndimqale ngo-August. Nini? 2019. August 2019. Oh. But August sesidibene 2020 ne? 2020. Yes. August ngoku sesidibene kukho kusekhona lantuka no-Telefas. Yeah. Ndimqale 2020 August uTikTok. Yeah, wamthetha serious. Ndimenza nje yabo. Yeah. If ukhumbula kahle ndikhe ndazama nozi-advertise pha kuni bandenza andiyazi into endiyenzayo yabo. Yeah. But I have uzokuqala ke ngumthetha serious kulapho ndizofunda khona ngo-TikTok ne. Okay. Because ngiqonde okay noma ngihlale phansi le social media in-TikTok. Yeah, iyakhula. Iyakhula but understand by into because I'm not getting any followers. I'm not getting any reactions. I'm not getting views. But I'm posting ilanto izinto zabo. Yeah. Ngibona okay noma mahlale phansi ke ndifunde ba okanye intoni lento mhlambi yenziyo wena. Yeah. Okokuqala i-variable lena ngiqomba ikhona kum erongo abanye abantu mhlamba banayo. Yeah. Phone yami. Okay, quality yefone uthatha ilanto. Bethe wona iphone angenayo ngale xesha. Yabo. Okay, mhlawumbi ilanto kane but ndahlala phansi. Kwakukho umjito okuthiwa ngubani ngu-Mr. I'm not sure about Mr. Ban ne. Wayifundisa ku-TikTok ngo-TikTok. Okay. Ne. Ba how do you make sure into ipostayo kulantuka i-capture imehlo lomuntu? Okay. Ne. First ku-TikTok must wenza sure uba ufuna viewers. Yeah. Limita ixesha lakho.
Ungabikho nde. 15 or 30 seconds. Okay. Yeah. Okwesibini, Kahle uyenze these datas. Yeah. Yes. Okwesibini, make sure uba there's this person oyisa kuye lena. Yabo? Uba ngubani, you don't know. But it must go straight to that person. Algorithm yeza ku. Yes. Yiyo eza uthi, okay, the person director kuye lento ngunanku. Okay. Yabo? And make sure kokuba with first 3 seconds yakho. Yeah. Wenzela hook up ba Umuntu makahlala ibukele yonke. Yes, kaso sigqibezela. Okay. Yabo. Without ukwenza ezanto zoba ithini? Wait till end. Yeah, ubhale phana. Wait till end. Yeah. Your wait till end must be there without you writing wait till end. Okay. Yabo. Yeah. So, with content yakho, find a niche. Okay. Niche indoba Well, you know you are strong ku comedy. Hlala ku comedy. Comedy yeah, and hlala, hlala. Enye nenye into uzawuyenza xa seyifollow yakho iphumile ya ile nto ifunayo. And xa sewuyenza whatever uyenzayo in a following, and if abantu bagainile, you need to gain people. Yeah. If abantu bagainile, it's easy to do whatever. Because they no longer love. Abanye abasathandi kwa content yakho nje ngoku. Yeah. Bathanda content yakho plus wena self. Yeah, that's true. Yes. That's true. Ukuqaphela ba mandithi mhlambi you are doing radio. Ku radio ufike ungena listeners. You try and get listeners and make sure content yakho uyisa kubani. Okay? Yeah. And make sure content yakho uyisa kubani. Yeah. Yabo? Uyi-director to la mntu. Kukho lo mntu uyi-one ozazixela uba andifuna uphoswa ile show. Yeah. Make sure loo nto leyo uyenza every day uyayirespecta. Yeah. Uyenza iminyaka. Xa sowubagainile abantu eradweni, bagainile ngabakho. Even so wesenza i-mistake eradweni, it becomes funny and suit the content. That's true. That's true. Dlulela nje kwezinye ke ze-topics phambi koba siye sivala. If you had 24 hours to live, what would you do? Futhi ke sizawufunda i-comments zabanye abantu ngoba bendifakele kumakhasi onxibelelwano, Facebook naku TikTok. Ndiphinde, if you had 24 hours to live, what would you do? I think when ndibonile kumakhasi akho onxibelelwano ndathi I would be waiting and buza for what? Yeah. If I had 24 hours to live, Yeah. what would I do? My God. I don't know but ne-hours ezingaphi ngoku ezishake. But then I'm doing nothing about that. Okanye phambi koba uphendule mhlawumbe ngokusacingayo. Khawuzusixelela uba une 24 hours. Sondela? Yeah? Is that Manuel? Manuel? Bob une 24 hours into ubuzayenza sibek. Ndiyabona uba akho mntu ufuna usondela. Yeah. If I had 24 hours to live, Yeah. I would love my people more. Okay. I'm not sure if I'll ndibathanda ngale ndlela abafuna ngayo. Ne? Andiyazi man ba umuntu umthanda ngehlobo ufuna ngalo wena ufila nathi. Amazi bayamonelisa na. Andiyazi ba ndiyamonelisa to that. Yeah. But I would love my people more. Mna ndisoloko ndisithi especially kubantu basekhayeni, whenever sinalo situation yabo. Ndithi mhlambi ibrother mencetha ndiba happy. I call on life ngekho happy. Ufuna happy life. Yeah. And ke mna ke ndithi kuyo yabona kule situation to survive yona, we don't need to be happy. We need to survive. So mhlambi ndingazama ke try and make them happy. I don't know how. Now I feel like I'm making them happy xa ndisenza sure uba they are surviving. Yeah. That was deep. Uthini ukhona mhlawumbe noyenza? Unoyithetha? Khawusondele sibek. Izoma up phakathi naphakathi. Yeah. Yabona ba ngeli xesha sizayo ke naza sixele into ba into nanoyenza kwi 24 hours xa kuthiwa kunothiwa nje une 24 hours ukuphila. Yeva?
wena ungenzani okanye ungathini kubani your last 24 hours yabo. Okay, masijonge ke phaa ku-Facebook bakhona bendibabhalele phaa ku-Facebook ndathi mabatsho phaa benze ipost kahle uthi uAsithandile Thole uthi I can only spend my last moments with my loved ones and confess all my sins and my secrets so that I can be at peace, right my wrongs. Wena ungaconfess? Hambe nje phambi ngoba atsho confess. I have nothing to confess. Yeah. So isecret ungazithetha phambi ngoba ucishe andinazo. Ndithela everything. Nje into bona undiqaphele ngoku ndingele lapha andiyiphendulanga ngenazo secrets. Sibeko wena yeyiphi into onoyenza xa unothiwa ni-24 hours yophila? Eqaleni le question owanibuza wona ngohlelo ngaphandle. Yeah. Ndangamnandi uyothetha kodwa ngoku ndiye nayo into yothetha. Yeah. Ndibona ndive uRhulumente xa sithi enza sure uba ubhuti wakhe omthanda kakhulu. Yeah. Wanika engqondweni enye into ukuba ukuthi mna ndiyenza njani ndithi mos ii-families umntu angandiphikisa uba ndiyaxoka ii-families umntu ojolana naye okanye uthethe naye almost abantu ii-families ezininzi amakoti abathandi so abazali umama banalawo ukuthi ingase abe njengamntu loo nto ishize ayisozibe khona loo nto. Ngoku sikwi-2023 21st century. So abantu bangoku abafana nabantu bakudala so ndingenza sure nangoku ndiyenza nangoleyo nto ukuthi ndenza sure ukuthi umzali wam nomntu endivala naye ndifuna bavane ndizame ngamandla am ukuthi ndizame bavane yabo. Umama wakho okay kusho umzali wakhe noba ngumphi nomntu wakho. Yeah. Okay, I think I get you. Awukafuni uthetha now? 24 hours to live. Okay, inkosi kakhulu Sibeko. Ndibulela kakhulu iview yakho. I'm sure bangaba nomnye umuntu yawo oqondayo bangaba umuntu wakhe akathandwa kokwabo. Akanye akekho accepted kokwabo nayo uyayicinga kaninzi ngokulonto. After into uyithithileyo ndibulela kakhulu. Siqhubeke nabantu ababhalileyo phaa ku Facebook. Uthi Anithande September, I would worship God like I'm crazy and repent for all my sins and pray a space in heaven. I think this one I agree with. Nam ndingenza the same thing. I won't lie. Ndingathandaza, ndingarepenta, cela uThixo axolele zonke izono zami endizaziyo nelingazaziyo. Isn't that too late? No, kaloku xa kuthiwa une-24 hours so uyazi uba ngaba uyahamba. It's not too late. It's never too late to repent. Nangona ke kumanje hlale sonini but uthi Siyanela Dlamini ngahamba ndiyowano till the last 5 minutes of my life then ndicele ukuthu izithunywa zasekhaya I think ebefuna ukutsho phofu noThixo bandamkele ezweni labadala bandixolele izono zam namaphutha am utsho ke lowo. Omnye uthi yena amzolele impuphu ndiyotya out and have fun as much as I can and also ndiyonxila until nditipe, in fact until igcwale lo 24 hours. Yho ngamuva ke Sibeko asondele la bhuti ngapha yena ume apha ecaleni kwakhe yabo. Uthi uLiyanda ngciuke yenakhe endiqonda eba ulapha phakathi kwethu naye. Firstly, I would apologize to all the people I've wronged. Say goodbye and thank everyone for everything and spend time with my family. Uthi banomnye kanene. Okay, singene ukhona omnye andiqondi bukhona omnye. Ku TikTok. Bagcwele ke abantu ke ku TikTok. Uthe uZizo ku TikTok. Ndinganxela and have sex engapheliyo. Hayi nansi bawucoba ndiyaxoxa. Yey. Okay, yeah. Hayi kuzo zonke izinto azibonayo. Hayi ayibona aba repentayo. UZizo kwephi gender? Okay, but igama liyamfela na. Intombazana. Okay. Kuba kuzo zonke izinto sizibalayo abanye bathi bangarepenta uthi yena the whole day. Uthi Kanya. I think that was the most honest. Honest, yeah. I think that's the most honest. Yes.
mhlawumbe bathi bangarepenta uthini ngabo Ba honesty kwabona. okay Ngoba yazi xa uzazi uba ngabe uyahamba wenza everything. but not the most Ukwenzela ngoba we don't know uba ngabe kwenzeka ntoni after life. okay So I do understand. Naba bathi bazawurepent. but this one is the most honest I think this one is the most interesting. Maningati honest man. Mandi jike from honest. because that might incriminate you. Let's continue. Kona. Uti ukanya. I will tell my husband to please raise my kids and not to give them to my mom or his mom. And also andifuni kunqatyelwa kowabo mna. Afuna ku Unqatyelwa I think lo myeni akafuni. Okay. That's deep, eh? That's confusing. Sivelele sobabini nane kahle. Okay. That's confusing how. Uchatilani kanti ngafuna unqatyelwa kulo myeni? But kaloku there must be reasons behind ukungafuni unqatyelwa komyeni. Ezize zakhe thina singaso understand mhlawumbe. But kaloku kumele uyesicela singamzi ungqabela kulo myeni. No, we don't deserve to know. We deserve to know because we know uba umuntu xa echatile kumele angcwatyelwe kulo myeni. But we can't judge lo Mntambuyi bangaba umuntu yena la muntu udlula kwinto engiqonda eba yiyo ebangela into bomakathethe ohlobo. But this is life. What if uyacaphukelwa kulo myeni yakhe? And uyazazi ba akazulala ngoxolo xa ileli pha. Wayengabuyi. Njani uyamthanda umyeni wakhe ayibo? No, you can't love umuntu usaphila and hate him xa hate family yakhe. Luzawulaliswa naye. Luzawulaliswa naye umyeni. Nayo. Kaloku nandithi amadlaka ayi-1. Yes, but ke ngoku wena uzabulele nomyeni. Andina ngokuhleli nefamily. Naphaya bazabehleli nefamily, uzabulele nefamily. So we can't just say siyamjaja xa ethi ufuna uyishiya ifamily xa engekho. Yeah. Okay, I must continue ngoba yeah. Yes. I think uyayibona nami comment yami ndindaphendula nathini. Yeah. That's deep. Yes. Ngoba I know bangaba it's something very personal. While into yoba ayithethe, I think ithethe ixesha kwayinto makayithethe iva kwale part yoba akafuna abantwana bakhe bakhuliswe ngabanye abantu. Ufuna bakhuliswe nguye. Angabathathi abaseko makhulu or something. Uyayibona la we? Yes. So ayilento ndithi it's deep. Let's not go deeper. Yeah. As umntana it's not easy ukukhulela komakazi, komalume, kosisteri. Nakomakhulu. Kumakhulu is very easy. Why kunzima since kuzaba ku-competition nabantwana bakamakazi or something? I think maybe mhlambi kuba kukho i-competition nabantwana bakamakazi okanye sebengekho abantwana bakamakazi but yeah I would choose ukhula kumakhulu every day. Okay, wane experience nomakhulu? No, andikhule kuyi. Oh. Kuthiwa ke bona ke umama akhona uthetha bayakunikeza uthando but bona bayalibaxa bese kubekunikeza. Yeah. Yabona? Yes. It said ke kum ngoba I've never seen all of them. From mother's side, from father's side. Ngabo abandibonayo mina zange ngibabone. Yeah. That's it. Yeah. Mna ophofu babonise bese kubona masilanto yoba xa uzayo ncwadi. Fika kuqala ukubona umzimba yonke lanto umbona ubuso yonke lanto. So that was the last time. And the first time. Yeah. Yabona. So yeah, sidlule apho siye ku Phumezo Bino 5 handle yakhe ke leyo. Uthi ke na pray my friend. Hard to pumpkin ke na ke athi indoda nje pumpkin. Indoda. Okay. Yeah, that's why ngizile ke ba uzizwe yintoni. Because igama lingasuta someone and then yeah. I think sister get to pumpkin or something. Pumpkin athi ke na ke spend with family. I think that's more valid. Athi ke na ke uma hikes, I think Mahateb, yeah, I don't know. Uthi spend it with my babe. Okay. Uthi ngozi. Babe ngumuntu wakhe. Uthi I think umuntu mama ke lo majali. Umanquthu khuzwayo. Uthi pray until the last breath or the last second of my breath. I think the last breath kahle kahle. Befuna ukutsho. Yabo. Utsho ke na kuthi manana ke na ke lol pray and eat the way I love food. Uzawuthandaza but uzakaqhathise ke. Ikhona amayembe bengathi ezulwini ukuthi kuyadunyiswa kutyiwe. Uzawutyela okokuba grand kwakho. Yeah. Uthi ke na bamba nabayiveki ese right.
Yeah. Uthi ke uzama uthi spend it with my family, with my mom. Yeah. Spend it on mom like. Yeah. Azothi umila, I would sleep the whole day. Kuyazi ke caca kwezi comments ne. Into engicacelayo into uba most of us, especially abantu abamnyama, we asinayo i-chance eninzi kakhulu to spend with ifamily. Asinayo i-chance eninzi kakhulu to enjoy ourselves. Asinayo i-chance eninzi kakhulu to pray. Asinayo i-chance eninzi kakhulu to eat, because you just have 24 hours. All you think of is eating. All you think of is family. If you wouldn't a chance eninzi kakhulu to spend with the family, you wouldn't think about them, because uspenda nabo ukhule nabo yabona. Let's say akhe ndikubuza lo mbuzo ne una 6 years and abantwana bakho balapha. Yeah. Xa nina 6 nisoloko ni klomp nilapha nonke nilapha. You don't even think of spending time with lo, because hayibo ulapha spend time with what nalo yabona nto le. So kuyacaca uba akusathandazwa. Because abantu abaninzi, when they only have 24 hours, they think of ukuthandaza. If you do ukuthandaza as a lifestyle, you wouldn't even think of a lifestyle. Hayibo njani ntambuyi. Uzayicinga njani? But into enditshoyo kaloku, no, andivumelani nawe. No, uzayicinga njani? Why singakhe sicinga usela amanzi? Because sisela amanzi because lifestyle sinyanzelekile we drink water. Ingakazi xa uzawuthina on your last days, I think it's more special ukuyispenda i-last day yakho with i-family, people ophile nabo throughout ubomi bakho bonke. Because it's more special xa uzobhubha phambi kwabo. Balapha. Senjo balapha bona already. You need something that you haven't ever experienced. Balapha, that's obvious. You want to appreciate their presence kaloku. Sebelapha. If let's say if ungaphangeli ne, ungafundi, ungenzi anything, would you like to spend ixesha nefamily yakho? No, why? Because balapha you spend time by default nabo. No, ukuthi i-last 24 hours yakho ufuna uyispenda nefamily akuminishi uba ngaba uyispend nefamily. Umzekelo mna, sure fit. Yabo. Umzekelo mna ne, I spend time with my family. Umzekelo na izolo beSoweto ne. But still, kwi-last days you didn't spend time with family. John, you took them out. Someone took them out. If they were out, I didn't spending time with family is being with them. Are you spending time with me? You know why? Because asoro sibonana. So it's if you spend time nam, okay, yeah, that's a good thing, because so ngabile kumne. Ndihlale nawe endlini yabona wathi siphuma sonke siyesigela siyabuya siphuma sonke siyesipani siyabuya siphuma sonke okanye senza yonke into yabona sabini, and then Sivu, I want to spend time with you. Njani? Deliphethe xa ufuna uspenda nami. Hey. Ngadizabantu. What kind of time ufuna uspenda nami? Sivu, if you attend as ekuseni, thandaze late, thandaze in the middle of the night, thandaze whatever. Yeah. I want to spend time praying. When? Because we are thandaza. You want to spend time. I want to spend time while we are prayer. But yeqaphela ngoku uyajudging izinto abantu abazithethayo. Sinendlela esicinga ngazo thina ne. Yes. Different. That's my indlela engicinga ngayo na. But why kaloku izaba wrong abanye abantu? Kaloku indlela esicinga ngayo i-different ne. Some of us wangafocus kule yakho. No, yilena nje ngayo. Kaloku wawugxeka abantu abafuna uspend. This is how I think. This is how I think. Yeah. Okay. If ucinga kwami ukuthi based on someone else. Yeah. This is my way of thinking. Must continue it basekhona basebaninzi. Uzawukhala nje. Andikhali and ndizama ukukhalana nabantu ne. Yeah. Because ndithi ezi zinto bazifunayo zezi zinto sizidingayo, andithi bazidingayo sizidingayo thina njengendlu omnyama. Okay. Is that a god? Ithini ngomizuz? 40.
or 14. Okay. Masikhawulezise. Uthi umila, I would sleep the whole day. I think besendifundile leyo. Uthi uManeza, spend time with my 2 boys and tell them to look after each other when I'm gone, but I will always love and guide them. Uthi uManeza ke lo. Azothi ke na kukhanyiswa Keteyi, spend time with my kids and my mom. Also organize all my stuff so that bangasokoli disongabikho. Ndiyayithanda le. I think ndiyithandiswa ile part yoba ezawulungisa izinto. Kwenza bangaba xa engekho bangasokoli. Okay, azothi uMbuyiselo S. Makhe siqale sijonge. Athi waiting baba. Hey, pass up. Excuse me, azongena ubonga, I'm sure banaye umuntu omdala. Ubonga athi ke na ke ndingasela ndinxele ndide ndife. Okay. Yeah. Eish. Yeah. Okay, yeah. Azothi ubhabhi ke na ke ndingasela ndide ndibhubhe. Hey. Guys, bazimisele no emhlabeni. ke nxileka xa usayiko. Especially sayikufa. Hey noba mhlawumbe. Hayi kodwa ngiqondi ubuhlanjani ubotywala obo. Azothi ke na ke uThamsanqa Sandile, I'll spend it with my mom and my 2 girls. Cook for them the last meal together, pray until the last minute. Azothi ke na ke user 3918545888 okay. I will pray kuye kaloku umdalo ndimxele uba ngaba ndiyeza. Uyakwazi nje ukubizile. Ngeke ukubizwe nguwe njena. Yabo utsho ke na. And even before umdala akubize and then akuxelele uba ushekelwe 24 hours to live. Yeah. Seyazi ba okay ndikubizile with izono zakho ezithi. Yeah. Is it still uyaxolela naxa because says ba sezirecordishile izono zakho ke wena. Come here. I want to talk to you because unalena. But ke lokho ndithi neBhayibhile ithi goqukane ngoko ubukumkani bamazulu busondela. No, when so registered wena une 24 hours then ngoko ndiregister nazi izinto uzophendula zona apha. Yes. But kaloku sensitsho wena Ntambuyi ithi iBhayibhile goqukane ngoko ubukumkani bamazulu busondela, ne? Which means kubonwa bangaba ixesha lifikile. Loba umhlaba mhlawumbe uphele, ne? So kuthiwa mabagoquke still akho late for repent. Akho late, akho early. Okay. It's the right time to repent. You're never too late. Okay. Yeah, too late xa se uzawurepenta wena xa kufika uThixo ube ngoluthi story izono sethu. Awuqalisile na uyazi baba ku story I think that is fair kwezinye zezingcwaba. Kuthiwa kukho lo tata kwafika ingelosi kwezokufaka sizomlanda. Usafike ilist. Hayi ibali nje into zo. Sensho kaloku ibala usaphila afika ke zafika ezingelosi zimbini ziphethe zabuza uba ngaba kuwe umzikhaya yabo. Hayi waphendula ke na kwathi ndimi wathi sizokulanda sizingelosi zokufa. Yeva sifikelele kuwe kule list. Yeva. Wow. Yathi ke ngokucaba le chap into ba no madoda mangingenela ngapha ngaphakathi ndiqale ndinivise kamnandi yava ungena phakathi endedeni no endlini kaloku. Oh okay. Ndithi lento uyayithetha esingcwabeni ukalo ndiyithethayo. Okay. Oh okay. Fine bangena endlini ungena kwabendlini hayi le ibathulele ibhoti le mfundini amagodololo omamboyi zonke man ibathulela hayi nazo ezizibethe. Ingqwele ithe zawudeep ezangelosi yayapha kwelekela phepha yazi scratch apha ngaphezulu njengaba sebethathe yoba scratchiweyo pha encwadini yayozibhala pha ezantsi. Yeva mzikhaya yayozibhala pha ezantsi wabeka pha la phepha xa zivuka sendifundini hayi man usiphilise kamnandi. Yeva bonke abantu sesibathathile akhange bayicinga uba mabasivise kamnandi kangaka lilonke ke into esawuyenza sawuqala lapha ezantsi. Hayi Thixo man. Into esawuyenza ususe siqala lapha ezantsi sisike ke wena ke sigqibele ngawo yaqonda uba sawufika kuwe maybe in 5 years. Yeva yena ususile pha phezulu and then ayibuye ke man madoda man ikwangu hayi ke ihloma sambini umkiwa naye but
Yeah, ne. Libali, it's not true. Libali. So yazi into Yeah. sikumambali njalo uyaqonda uba nje just a short story. Yeah. Amajita amabini ayavana and adlala ibhola kakhulu. Yabona ke amajita and qoma yabona masinto ezidibene nebhola phakathi. Yeah. Yes wahlale phansi ngabala njalo. Adlala ibhola amajita but ngelishwa enye ihlangane accident isweleke. Yeah. Umngane walena bezidlela ibhola zoyi2. Okay. Zisoloko zibizana masidlala ibhola. Yeah. Ihlale eKasile 1. Fine. Ingcwatywe ke lena yabo. Bilila ke umsebenzi. Bilila leni ba okay hayi umngenami uzodlala nabani ibhola iphele i-depressed to a point okuba izihlalele endlini ayihlali nami. Adlala lo bhola. Adlala kwalo bhola yayincane ibhola because oyena muntu ibiqonda ba iye ebholeni inalanto ngaye ngulo ungekho yabo lonto le. But ke ngoku afika umjide ephupheni kulelo. Mamela Khotman man. Hey kumnandi phezulu siyadlala nathi ibhola pha. Hayi kube kuncokola kumnandi. Hayi inhleke lonto leyo. Nithi nawe vuka uhambe udlala ibhola suhlala leni ba ulinde mina. Yabo mina ngifike ndadlala pha ne-team yami right. Kangiba ku-tournament ezodlala kulo mgqibelo siya kuye. Okay. Yabo kungoLwesine namhlanje. Ku-tournament ezodlala kulo mgqibelo siya kuye. Ingani ngozilungiselela ngoba ndifike nathi kula coach wethu phezulwini. Makakubale eskimini. Hayi. Yabo. Ndine injury. Yena ndingadlali. Asithi hosa. Ayizindilungela. So that was the story of umjita. Yeah. Nokumka kwakhe ngoba zangacengwa. Teenager. Kabenguba. Yeah. Phangoba ke sivala khona nje umbuzo oyi1. I'm sure bangaba kudala simane siyivala. Kudala masivala ngomlomo. Uthi lo mbuzo, whose life is harder? A guy's life or a girl's life? Okay. Imnandi ke lento ba the expose emameeting nasebafaneni because ndizalwe namameeting ndizalwe nabafana yabo. I would say andiyazi ke kuba ngwasekhaya mhlambi. I would say life omjita hard, bit hard. Usonde lapho kumike uvakale kahle xa uthetha lo. Unzima life omjita. So ulula wentomazana. Ulula wentomazana. Why? Life is about izinto za-affordayo mos ne? No, it can't be izinto za-affordayo. Life is about ntoni? Life is about love. Life is about everything, brother. Including nalo thando all. So amantombazana life wawo man. Okokuqala yabona thina we are expected ntoba, not saying you are forced. We are expected ntoba when you reach a certain age, you are a provider. You are a provider. Okay. You have to be out of ikhaya lakho uzihlalele. Yeah. You render or ube ne-apartment yakho bo. Yeah. Life intombazana noma ngaphi. It's not easy to judge intombazana ehlala nomama notata. Okay. But it's very easy to judge Khotman in a 42. That's true. Yes. But in their defense, bazawuthi bona, thina we go through periods for the rest of our lives. That's natural. That's natural. It's painful at the end of the day. Into abanabo abadlula kuyo. Xa besithi ke ngoku they are life wabo harder than 40. They are giving birth. That didn't make them life wabo hard. It makes life wabo abe easy because they live with the hope that bazaba nomntana egqibeleni. Imagine if ulilady and awuyi kwi-periods, you know that awuzoba nomntana. Obviously. If you are a lady and awuyi kwi-period, awusoze nomntana. That's the thing. Or you need special doctors. Gynecologist, yes. Uzobe nomntana. Or you just gonna be a lady. And loo nto leyo yenza i-depression kumalady ne ngoba azazi bakanamntana. And with the fact that unento ongayenziyo amanye amalady eyenza problem. So still life entombazana usenzima. Uyabona bangaba isi-stress into yokuba angayi kwi-periods. But if bathi bona our life is hard because we go to periods. And other things like giving birth. Giving birth, that's what they want. That's what we all want. But you don't give birth, ain't it? I don't give birth. So they do.
It's natural. Into abadalwe nayo. Why understand ba we need a baby. So uthi wena You telling me you tell me graduate ku difficult. It's difficult ngoba uyasebenza. So it's a hard life graduate. Though sihamba siyovuya phaya space graduate. Uvuyela into ba usebenze kanzima bepha. So you would say I would have chose omnye life than lo nawo bantu beka namhlanje nda graduate. No vele usendilapha mos ngoku. Just you had a choice. You had a choice when graduation. You had a choice ba uyafunda or awufundi. So awuzo graduate. So you would say when man, instead of bantu bekule ndawo I would have chosen ungafunda. Would you say that? No. No, boy. You know why? Why? Because you know ba useza bamnandi. Podcast, yeah. Oh yeah. So yeah, but useza bamnandi ne. Yeah. So ubuyeqaphela ne ku society esiphila kuyo abantu bangoma bayakwazi bagezelane ngento ba dinabo abantwana unabo wena. And it's so painful kuloya kuyiba kana abantwana. Yabona le pain phindi futhi iyapi iya kwabantu bangomama which is yes, okay. But uyayiqaphela ba ipain ivela ngeliphi hlobo. Ivela